Sochengkhenta constituency angkangpi Rongagora Sar Edbe arong amikar Bidor Singh terang lapen om putok BP asupo akleng handicap akisu kacholong lok ajok KAC team mate Karbianglong Autonomous Council atumalong kisungpen nang ravek thapu kachuningri Waisong terangke alangli bihek ako penle labangso handicap akisu kacholong lapukali alangli ingdeng nerkep charli bo mahutsi labangso akeng kehenu mate keche ase paralyzed cholong loklo School asat langta tokdunun edadlo akengke kangsi bahari kangdur anpin pusi chethan lapen nili tum korte injir pen bang trok pen nili henlo akleng lo puta chethan nili non difu government college along degree angdengsi charidun bom pusi chethan lapen isi ningduk abangke an ajir kiding apita lokele mesi kachirong pipi penta thang akerap awepin lang pusi pherangkia thengnu ningduk pen nang chethandun lapen ke nili phanta kerengji avar sai mate boreng avar sai nang piason te pusi KACCM Dr. Tuliram Ronghanga phanta chuni ripon nili son ke chongdata thekthelo la sinili phanta nang ing hon nang engine so tha pusi chuningri adhe nili paita thangnat avar sai ta ave puta nang chethandun de hori pena mo singti tike news ke Waisong terangku nili hem gesar mem Bidor Singh terang nili rong ke Kajironga lapente alu Rongagora sarkahang biarong Kaki kuson kan sila nalikeng na kuson imanden lo. Kubutakan sini. Laso kisu keculong bang ke nili mane 15 bosor aboyok arta hedi lapen si mane paralyzed akisu lapente kiche si ubuheli karbidung deh laso kisu keculong mane jonmu penda kali lapente accident da kali handa kali biala so bemar long lok lom lapente ke aso du ke mane kecilang dun ta mane mesin hospital buta idung heta ave labente khoros alam lerok cilang namji busta hedi amasila ke boktera hospital cilang labente laili tum karbil aron cilang pen malis nani pherem lapusan pen cilang benamasi along kapreke dun thekthedet ayalo mane nalde tajula suhu nalikeng nubut yunte ko ka Charlie ke ko anang deng si Charlie lo mane nili hal sodu ke Charlie ene ke class 7 an pen lo so ke su ke long pen sing ke la so ke su long mat tikuk det lo mati nili ke kang bhari lo mane nili non ke la sari si pen ke damun mati aprang ke nili ke la puniri pen si karkum si barfi barso tame kachiti le sonjala kya penggela hem ke satum mane bihe dhuke na hatum tan narbak de narbu det unde de lehe mane nang rung det apor ke dat pi podum sineng cepat duk lehe non tetan bu ke bang tanah curung ile de mati de choman rap penggela si la non sari si pen la pusi nambom mayalo non mangge sana lagi Charlie ceng school ke na cita di mana dili ke cari ceng school ke hadang ni rong malah he rong ora mane LP school dam thulo dang malo high school ME school la damalo high school la damalo metric tok dak dai thor high secondary dak metric pass lo secondary da dak pass lo non nili degree chari thu di government college BA third semester ang deng lo entela na lagi Charlie gua mau te kumat lo nalik than koros pati nang pidun ke mane khoros pati ya putha ka bang pulote nili phan ke la aprang si ke la misona sor hedi adar sister dom latum si mane nang humri cheng tema la pentelan non nili sari hong pen kedam ita latum si kisona kelang pa guhati medical college tong si operation si la langit tum si operation nang klempi latum si mane kecali asap sub lepu hai utu bahara pen latum si nang pinun bok kenal koti ki bang anu kote banget thom injir banget thom nali siakleng silo nili siakleng silo nali siakleng silo kenal pe nang pu son tulang dolang ta nili pu bang ta apran mi mane amwa hidi la pu kek bon pya mane ari songko kubi ke sonne mane accident peni ta amwa hengno mane kurwon ya tangte KAC mate Karbianglong Autonomous Council kithi giding phan nang diku ka do dang thelong prong kedam ke bang sai hoy mane ku bar so chetere phan kon bel mane ke lo kedam re ji pu ke ni lige mane hajak lo kala peni kisu do lo la person ja si mane angko isilam nili important lam ni kang tung
application pilo hedi MP sar pen afan do ku MP pen hedi skuti nili tum han skuti pu la nil tum mane chugram tang December ache close nang pi ko polo tami non January lo la sopon anta thang birta da nang le lang pa pachu het mane dolo pula hai nili tum phan nang hang lo padar pen nili phan hedi la sopota non anta thang birta nang le la tan nili men dolo pipo pusik pulo nili mata chidon la hai tingwai nam lo tami non anta thang birta lang la so skuti long prote Poles kidung ke bang ke nilita sab so ke joy de po athema la so skuti ke hang bang ke adang dang thom mane tingkoi ke lo nela mane nili bang son son ke achak un ede jimati la siala adang dang thom ya si nang po pasi ke tingwai dam kan la pen lo palit lo sino anta la so alo bang ke mane birta bang nang wai bela nên là lý non là cái prabdin bên hàng pison te prabdin ben nang pison te ko yalo nili bang ka इनके उतो भारत आदर्श वे होता है क्लास के दाम के वांग होते हैं अनिसी 150 लपसो से दाम ला सेलांग पंचुनी पंचे ला राजिन पेन ला नंगरा टेक्टिक वाला लो Arkoi ni phaing koi ra phol suri hini rain koi ra ki thomani lakhain koi ra trok Duarbaguri MSC constituency ke parlo Diring LP school along Lo Than Bang assistant teacher nang toivek nang jipusi ke hangpon school managing committee lapen osomar apia po tumpen KAC education in church EM Richard Tokbi KAC CM Dr Tuliram Rong hangaphan chuning ripon Diring LP school along Nonputa Thanbang Inut Wetlang Sir Dilip Singh Narpensi Lokithan Chipaduk Ponbom pen Thanbom Wangbom lo Bonsita non anapor school along osomar ke bat pik ajok akisung do pupen Thanbang assistant teacher nang toivek nang jipusi school managing committee lapen osomar apia po tumpen education in church EM Richard Tokbiapan kachuni ripon halapu Thanbang Dilip Singh Narpen kaningje pon atengki kedamtang apor abatai batailo KAC pen Diring LP school along assistant teacher nang kitoy bonsita halapu assistant teacher atum transfer and pen damjui titi pusi nang pachini dun de huri pen amol singti tike news akero pilo ke ninja por pipot ke chuning relam the ke la lo ni tum dak Diring LP school ke Diring riang bong ke bi cheng lo ke do cheng school lo mane la bangso school ke non ata penang andolo la se ke chuning ri abang ke la hello ni tum dak osomar penang ando la se ke thana bang ta inuwet la se la bangso kisung do kok pen pose ni tum tame nang chingrum lo pini la se nang ni tum apan akachuning ri thula hello KCC autonomous council ke cari bom tu akeha CM la pen apartame non la bangso Duarbaguri long ki bom MSc atheke la puson hello education in charge sir apandame kitchening ri la hello nang litum rapjin pen litum la bangso Diring area school osomar ke doong bong pen ke thana bang ka videt pen pot litum along non osomar kisung ason se do la se rapjin pen nang litum ahin pen la puson se ke thana bang nang ke toy thuwe je pan se chuning ri lo ke dam tangar ni port ame nang toy lo pun litum arjulong las tame da school hem long mang ken litum check long la da san se do la sin non bang ke nang litum nang toy lo pote train first ame pa en long la da je pan se nang tum phan li tum na bang so Diring LP school hoi osomar parents tum pen la pen SMC hoi pen ni tum na tum ha chuning ri la hello Nilitum ladak school long arta ke dojin la pen teacher en ngada joini si pinitum managing committee la pen rat hoi singrum lo asining duk mini alam la si nilitum pot along people si sar en wen ma la so alam lo la si nilitum council kachari mate team kar benglong mate Duarbaguri lokerem AC mate education EM aphan chuning rilo la si prabjin pe nilitum along non inut a teacher misen pe na toy phan sini tum chuning rilo la pen ke alang tu majok le lang dak nang tang wai phis itame ang tan la pen atok anu dodera la dak isgur hem mate la dak alang li phan na prabjin la pen klang dak la pen wai dak pen achik lang iman selang li phan chuning rilo la si majok sitame la dak dai tu ke chian lu putte lang tum chipaduk wek nai athe da la dak ne le tum long usumar tum na hok ala la si ardom chuning rilo la si ang tan la pen atok anu dode pen nang le tum la dak ke wang jam chuning rilo majok le dak tang sitame la sin litum education
em ate lukerem isi van nitum chuning rilo la si prabdin ba na toy van si la dak nitum during LP school long na toy ji van chuning rilo kado nitum managing committee la pen guardian tu chuning ri padikrim lo kardo Fransi dari media abitung mate itom pan chorolo lang itom Halloween pen kebang dak during LP school center long kebang kisipadu po chorolo kasini itom kinang sot abang kedak during LP school hello kiban nai lo lapen puling teston lo nasi itom long Mingkan ko aneta single teacher la nasi hitum pan inut bani a teacher non manang toyji apan si nilihin penta chuning ridun lo lapen dak duar baguri em sir teacher sto bi panta rabjin pen dak teacher nang toyji pan si nilihin penta chuning ridun lo ni ladak during LP school long SMC mate guardian tungka chingrum pen media person fan ka chohang la pen ko media person mate ferangke bitung dum pasame akero bi parpik lo alang tum daran ke wang pot ka chipaduk pen ke wang pot la sia tangsi ke la son halo lili tum la SMC mate guardian tum pen media tum fan ka chohang alam thike la lo je pipon ma pulte nil tum LP during area bangke during LP school han lo ke banai sitame pinianian sitame last school long single teacher nearly 1994 pen peneng 2023 an lo 29 years ang bong sitame nearly single teacher lo aswang bong si nearly fan BLO pen program sarkar kam nang toy sitame nearly penan claim na laso posi nearly ko an ma dak usumar dam han ke pathek nang ji laso ke ki unnam le det mate keli dam le det son ko lasi pini Karbiang Long Autonomous Council KAC lapen da iltum local MAC Richard Stock bi akhai mate education em akhai pangsta me kachuning rialam theke lahan lo jelang letum non pabjin pen da assistant teacher na to ye fan si chuning ri lo lapen kedam tang laso school amen pen tet teachers tame duibar ne nang toy dolos tame dak a teacher wangwi pen bahira pen si transfer dam juison si theklong lo la pen ko la sang thaksi lanon latest rationalize ka kuri hustame inura teacher wang stame la stame school hem wangwi pin pen si alang li bahira pen si transfer dam jui la son si dolo la si pini tum la during LP school along na je toy dung sumar agarjen la pen SMC tum kasik sa ka son si dolo mate isi ning kedono asong si dolo pipon ma pulte ladak teacher appointments tame peace tame wangwedet song sin tum che theklo asi pinini tum media person atum fan ka chohang lapen KAC Karbiang Autonomous Council lapen dak local MAC bikake education em research stock bisar fans tame kachuning ri alam theke lan lo je assistant teacher na to ye fa asi nilam the langsing ton ko alam the paklang thuke la han lo non headjong rationalize ka kuri ahut naga toya sara men ke lan lo mongol sing ingti alang le hansek gaw LP school pen sitame ladak school hem wang pin pen si bahira pen si stay order chen der masya lang list me wang wedar lo la non letis appointment wang lo sitame lang list me wang wedar lo la